Selam alejkum. Šta ti je rođo, šta si se bolan sjebo? Daj mi 2 hodoga. Jebem li ti mader u pičku, jebem mader u pičku. Šta je klošar jedan, pa nisam namjerno ga. Šta je pička ti materna? Hajde leti, alam, hajde leti. Vidi njega što je pružio muda, vidi njega što je pružio muda. Šta je klošo, aj Allaha mi, zakate ja, šta je dvojica, a pičke jedne, dvojica, evo i ovog dole da vam potri, jebut ja materala. Odi vamo, kloš, aj, Allah, joj, ruski, jebaću vam majku, jebaću i tebi mater, jebaću, plemeću vam, pička ti materna stara, jebu oca, napravio sebi sestru, jebem ti mader, naš, šta je klošaru, hajde, odi dede mi, jebem, odi vamo, šta je ba kloša, jedan, jebem li ti familiju, šta je, sačkaj ti čupavić, sad ću po tebe doći. Umri, kurvo, jedna majku ti, jebem, kako sam ja po kafani na slavi tamo udaru, o jebe, vidi njega, šta je klošaru, šta je klošaru, šta je klošaru, a djece mi, šta je klošaru, jebem ti mamu ti jebem, daj sada imam lampu kako bi te potamamio ovdje, klošo jedan, čekaj, granulacija mi se otvorila, mamu ti jebem, Daniva, uzađite ovaj frižider, bit ćeš umjesto hladnjaka unutra, tebi ćete umjesto, jebem ti, mamu ti jebem, mora bić, Allaha mi, mora bić, i pobit ćemo se poslije, mora bić. Čekaj, debilu, mora bić čovjeka isprati u zatvor, nemoj biti nedokazan. O jebo, majko, šta ko, jel? Jebem li ti familiju? Ti jebem familiju. Mršu pičku,